Na special person get am. So make una chill. You understand? So once Nick is done with the kitchen, definitely I can tell anybody to come and sit down now. Okay? Not my first meal. You understand? Maybe later on, if I do some delicacy, I will get this here. You get? Oh yeah, now, Mama, leave my kitchen already. Okay. Leave my kitchen. If you say so. Leave my kitchen, no man, focus. If I go put salt two times, na you cause am. I don comot. Yeah, you better comot. Cook well o. I hear you. No cook only salt o. I hear you. Hey. Finally, Nick don automatically become good person. So na so this one just carry come, you understand? So see you guys on the next video. Let's talk about the news. Bye.